Doloke on kadi. Wala. Non kadi ko an jeyi? Wudere nden. Ah, ok, wudere nden. Kolan on ko min jeyi. Ye, est-ce que ono waɗi kolan? Ari. Est-ce que ono waɗi kolan? Kolan mo mi sodanno ma a ɓornaaki mo. Est-ce que ono waɗi kolan? Tawi mo. Yehi nokkondiri ya. Yaw tun jooni. Juunu yimɓe, yaw moodi. Juunu yimɓe yo. Tawa lan parti anga, ɓay ɗo ɗa yoɓude ko ɗon desira haalde ɗum. Voilà. Ko non ɗo wonirta? Hin? Non. Kerɗa kiirɗa? Non mbo kiirɗa. A yaal mo tooñude la hay mi anndaa mo. Awa ɗo non taw. Anndi ko mi wowma jonde mbuuɗi. Hin? Ɗo a dédommage lan taw min ko. Chemise taw ko 800 000 yeeyete. A faam, min ni 800 000, pantalon 800 000 woni jelu. Kene ko. No mi lanndi tun woni jelu prix on. Mi wata, mi anndaa. 1 million 600 ka. Min mi nanta ko. Kepi on 400 000 woni 2 millions. Paɗɗe 800 000, 2 millions 800. Ko honno mi hettirta ɗi jooni? Ko ɗum jonnirɗaa lan kon? Na honno mi jonnirma kon ɓono? An ɗa waawi fiyan. An ko ko wonduɗen fof ɗa waawi fiyansaade goɗɗo ara min mi annda. Kene lan fiyanse, min ma mi anndaa. Ko honno non ɓortanɗaa jonnotoɗaa? Na inni mi ɓorto. Min? Na inni mi ɓorto. Ma min ngon ɓortotano ko ɓay mi anndaa mo. Awa jooni yaani mo inna yo. Mi anndaa mo de kono na o yehi. Buntini yaana mo. Naata toon de o yehi ko maɓɓe. Naati, naatu tun jooni. Itta ɗin ɗon kadi kenenti. Mi taw. Ee. Ko ɗi mi wotirta ko an. Gasi ɗo ya wotirde, naatu tun kenenti. Waɗa non ŋeña ara no yaawi sut. Ha jooni ɗa ɗon. Mi ɓorto tun an, ɓorto tun min an kenenti. Naam, Nembiro, noddii lan ɗoo, mais ɗum mi anndaali ko ndu waɗi. Ene. Naam. Hari no foti waɗa hannde. Hiɗa laba. Hiɗo ma on ɓuri faalayde. Ni, ni, ni. Ko ɓaa ko adani. Sina ɗum hakkunde ñalla. Mi huma e dewgal hakkunde men enen. Hiɗo anndi kono woni ɓeyngu an ka. Anndi kono woni préféré an. Sifa ɗin goy ni. Ey ko. To ɗin ga mba tuba ma. Eh, ano tuban ban. Ano ba Nembiro, tuban ban ni. Eh, anda. Tuba ma ban ba mi ɗo. Tuba ban. Tuban ban ni Nembiro. Ene a heɓa tun ɓe sunni ma ne. Ii, wo ko mi wonno boobo ɓe sunni la, ɗum ne nani la. A timmi ya. Nembiro. Eh, Allah. Eyi, on ɗum. Ay, ni ko ɓeyngu ma ka. Ko ɓeyngu an, kono anndi ɗum ko sama kala non ka. Habbo tun. On anndi ko non préféré. Habbo, min goy na fagay mi woni. Ko no falo Nembiro. Min na fagay. Ɗan non onon gi pagay mon no ɗuuɗi trop même. Billahi ɗon pagay an feƴƴiti. Kono ngan jooni no watti hoore mon boobo ko. Hannde mi waɗaali ni ɓanndu yeeso an. No mbiro non, tigi on anndi ɗum non ko pagay. Ene hakkunde ma e Allah, hey, na pagay goy noni. Na pagay, hannde na pagay, janngo na pagay. Mi sami suma on mi yiɗa. Mi sami suma on mi yiɗa. Ha hannde, ha hannde, ila mi yewti ɗo. Mi yaali makko pelle. Jiwoy koy, hara foti koy, ɓaaɗa foti. Si ɓe yii ma hara ɓe feeti. Ye, mi nena jaɓata ma daga. Oh, nen ma tigi, o gorko waɗi mo, waɗi mo sabala. Nena jaɓata ɗum kamɓe. Ey, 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 a sukira. Ndara, ke jikite. Ka gite ndarta. A ndaari ɗe. Ey, ko. Ko ni watta, jiwoy koy. A ndaari. E jirani mbiro ko mbo andini on. Hey, eh? Hey, quoi. Fii Allah e wotan Annabiijo, fii Allah. Addu copine ɓe ma ɓen. Ko suudu ga? Nena mbebinay lan. Kamɓe ɓe jaɓata, ñam ɓe jaɓata, mi jokkondira e goɗɗo, ɓe jaɓata. Ay, na ko kamɓe mannila mi fembi. Allah ŋaccituno sukunu moƴƴa, ɓe innila mi fembo, mi fembi. Honto sukunu maa ndu? Ko mi fembike. Ah. Ni ko harletee ne? Ko ɗum mi accitino, kono ko nena. Honto, a hayku? Mi hayku. A haykataano. Sinaa ɗum min miɗo mari goɗɗum. Waɗa ɗum, waɗa ni. Koy artay, koy arta seeɗa seeɗa. Nembiro. Hey, quoi. Mi ɗaɓɓante jiwo. Mi naada mo ka sambura. A nani? So o naati ka sambura, mi nodda ma, ara ton. Awa, Nembiro. Ella la ɓay so jomba ne, na woti weltoto ɗum. Ii, jomba. Ko copine. Anda copine. An anndaa jo, hara o jombaaka, an kadi a jombaa. Hara ko yo naatu sambu. Kono ko woni, min a to sambu fijon. Mi waɗataa ɗum woni ko lan anndi no woni. Ko neene ma waɗu ma penu. Neene ma waɗu ma penu. Sinaa ɗum naa penu. Hakkunde ñalla. Awa nen biro. Jooni non awa ɗaɓɓana. Jiwɓe, jiwɓe kelɗuɓe, fotuɓe. A nani? Hara ɓe wakkili moƴƴa. Addanam ɓe. Ɓen ɗon, si Allahu Lanɗo jaɓi, ɓen ɗon min wallay la. E marchandise an. Jiwɓe. Jiwɓe. Lan anndindire jiwɓe buy wano rewɓe buy meɗen janngini classe gooto ɓe laba moƴƴa non. Lan anndindire maɓɓe ɓe buy. Ɗaɓɓanan jowo haa jeego. Ɗa waawi? Ii, ɗa waawi innugol min a pati an ɗum faa ɓe ar ga yii ɗum. Yo ɓe ar. Ko non ɗum si ɓe ari. Ii? Ko non ɗum si ɓe ari waɗa ɗum. Ii, mi ronkata. Ɗa anndi ko non? Ɗa anndi ɗi juraaji? Jura on? Mi anndi, mi anndi. Ko bee mi ƴetta ɓen, mi naɓa ka jura. Ko ɓe golli woo e nder hitaande nden, min jeyi recette. Ko mi e golle non ɓe gollata ɓen? Parce que ɓe ga ko ɓen ga ɓe janngude, woɓɓe maɓɓe no yeeyude ga. Ko no e golle ɓe gollata ton? Ton, haray worɓe no faalaa rewɓe moƴƴa non. Dewgal. Ah, yewtere ma wela. Nen biro on haalanay lan taw, si mi yehi min ni ɓe pati an no faalaa ɓe wallude. Ara mi haalana ɓe ko on ɗum ka. Ko ɓe koosu, ɓe koosa, ɓe koosa, ɓe yiida. No, nen biro ɓe jaɓataa ɗum ɗon ɓen ɗon. Na ɓe, min mi ɗaɓɓay. Ɓen ɓe mi anndi ɗon, ɓen no ɓe jaɓataa. Ɓen no waywa ma. Ɓe jaɓataa ɗum. Yimɓe ma ɓe. Hey ko an. Ɗa anndi ko honɗum waɗi? Min fii ma mettiti lan. Mile ɗo wela lan nen biro ɗon anndi ka. Goɗɗo ko yo, na yo feewu, ko ni, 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 ni. Hee, hannde kam mi anndaa ko non finirɗo, wallahi billahi nen biro. Pagayji mon ɗi no ɗuuɗi trop. Mina sikkude ko goɗɗum joɗɗinirɗo ko soɓe ko mi joɗɗi ma. Addanay lan juɓɓe ka addata. Nen biro. Onon ɗi pagayji mon no tiiɗi. Ene, an anndaa hôtel? Hôtel. Hôtel, hôtel. Ka yahete ton fotte, worɓe e rewɓe. Anndaa. Hôtel ji buy no ɗo wano hôtel Kaloum, Sheraton, ko ɗum non ka yo yoɓa waalɗa. Ɗon si yimɓe ari ga ko ton ɓe waalɗo. Sa yaw haa ka dambugal, daroɗa. Sa yi joyi waɗay koy koy, waɗa. A ƴetta ɓen, addana lan. Min ko ɓen mi faala. Min mi yaata ɗum non nden. Nene ma perdi ma. Mi yaata e ɗin ɗon fes. Na gorko fes. Ko ɗum mi humpano, ko ɗum mi humpano. Kono a walla Allah. Nen biro. Ii, be mi hiya. Na gorko ko Yusuf minete na mi gorko. Na gorko. Na innde nden woni ɗum ma. Ko ɗum ɗo. Honno? Ee. Awa. Mi nani, o noddi lan ngoy hari. Kono kere kono wonno Faransi to. Ko menen wonduno ɗo. Wayyo lullu e Faransi. Faransi yo Allah naɓan Faransi si mi maaya ɓe. Amina ya Rabbi. E ono. Mi humpumi ɗo bakko ɗo avion wal mi yaara Faransi ɗo. Enen ɗo. Faransi yimɓe no ton. Hara ko enen on. No ton seeɗa ɓe. Seeɗa. Kono ko portooji ɗin ɓuri ɗuuɗude e ɗum. Daneeɓe tun. Mi nani wo ɓe bugoto meebulji. Ɓe bugoto cuuɗi. Cuuɗi ɗin si kiɗɗi ɗi wo ɓe demontay tun ɓe bugo. Si mi yeeya ɗum mi mooɓay. Mi mooɓay jawdi haa aduna fof wowla fiya. Kono welaa fi. Wo porto ɓe ñittoray mbuuɗi bugo ka poubelle. Si mi yehi piscine an on ka nder poubelleji mi watta. E Faransi, Faransi no welammi ɓe. Woye lullu ko nun oya wi'uma, men yewtiigoy bimbi ɗo. Ah, e yetike lan ɗo goɗɗum. E mo junnor lan ɗo goɗɗum. Goɗɗin ka? Eh, ko ɗum tigi de. Aw. Ko mais non o wi'i. Waro yiɗa yiigol ga logement je. Mi préparino ko dow to. Hey, a yi dow ɗa ɗum suudu sonoru ɗa. E ɗi yana si kam ko dow ton o woni ƴettude. Mi préparino fof. Kono andi ɗon no jogondiri. Ah, wayno moƴƴiri. Nani ɗum ɗo, ɗi ɗo ko ɓaawo ga o woni. Mi ɗumannike, préparike fof. Ok, jooni non mbiɗa waawi jonnude. Ii, jonne lan, jonne lan, jonne lan. Ee, Faransi. O yo lure. Yee, o wowlananno tigi, o wii ko dollar.